Nunatsinni meeqqat atugaat Naalagaaffiit Peqatigiinniit ernumanartinneqarput. Ilaatigut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut sumiginnagaasimasullu pisortaniit naammattumik ikiorneqartannginnerat isornartorsiorneqarpoq. Meeqqat sumiginnagaasut iliuuseqarfigineqassappata taava aamma pisortanik ilisimaneqartariaqarpoq meeraq taanna sumiginnagaasoq. Tassanilu inersimasut tamatta akisussaaqataanerput eqqumaffiginerulertariaqarparput. Sisamanngornermi Qanorooq akunnaalliliisumik naggasiuteqassamaarpugut aammali assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarluta. Isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat atugaat Naalagaaffiit Peqatigiinniit ernumanartinneqarput suliassaqaqisorlu nalunaarusiami inerniliipput. Ilaatigut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut sumiginnagaasimasullu pisortaniit naammattumik ikiorneqartannginnerat isornartorsiorneqarluni. Meeqqat atugaat pisinnaatitaaffiilu pitsanngorsarneqassappata pisortat inuiaqatigiillu akisussaaffimmik kivitseqatigiittariaqartut isumaginninnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Naalakkersuisullu innersuussutigineqartut ilisarisinnaalluarpai. Ilisarnartorpassuupput uani innersuussutaasuni aamma suliarineqaqqusaasuni, isumaqarpungalu aamma amerlasuutigut iliuuseqarfigalugit ingerlareersugut kisiannilu aamma takusinnaallugu ilaatigut aamma pitsaanerusumik aamma naammassisaqartariaqartugut. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut sumiginnarneqarsimasullu oqartussanit ikiorneqarnerat naammanngitsoq Naalagaaffiit Peqatigiinniit inerniliipput. Tamannali aaqqiivigineqassappat meerarlu pisortanit ikiorneqassappat meeqqanik qanimut sullitallit qinikkat innuttaasullu allat pisortanut nalunaartussaatitaanertik eqqaamassagaat naalakkersuisup oqaatigaa. Meeqqat sumiginnagaasut iliuuseqarfigineqassappata taava aamma pisortanik ilisimaneqartariaqarpoq meeraq taanna sumiginnagaasoq. Tassanilu inersimasut tamatta akisussaaqataanerput eqqumaffiginerulertariaqarparput. Kommunilli meeqqanik sumiginnakkanik ikiorsiinissaminnut piginnaasaat nukittorsarneqartariaqartut Naalagaaffiit Peqatigiit aamma innersuussutigaat. Tamatumunnga tunngatillugu kommunit isumaginninnermut aqutsisoqarfimmit ukiortaami pilersinneqartumit ikorfartorneqarsinnaalernerat naalakkersuisup tikkuarpaa. Kommunit qanoq ikorfartorneqartigisariaqarnerannik uagut ilisimasaqarluinnarnerput oqaatigerusuppara. Taamaammallu nukipparujussuit naalakkersuisuniik aamma pikkorissaanernut, kommuninilu suleriaatsinik aamma pitsanngorsaanernnut atorpagut. Meeqqanik inuusuttunillu sumiginnaasoqarsimatillugu pisortat nalunaaquttap akunnera 24 qaangiutsinnagit iliuuseqartalernissaat inatsimmi nutaami piumasarineqarpoq. Kommunilli nalunaarutigineqartunut siusinnerusumik iliuuseqartassappata amerlanerusunik isumaginninnermi siunnersorteqartariaqartoq naalakkersuisoq naliliivoq. Ullumikkut kommunini assersuutigalugu isumaginninnermi siunnersortit ilungersorput, sullarissorsuupput aamma angusaqartarput, kisianni naammanngillat. Aamma siunnersortinut ikiortit aamma taakku naammanngillat. Taamaammat ilinniartitaanikkut suli annertunerusumik sullissisussanik ilinniarsimasunik pilersuisinnaasariaqarpugut. Kalaallit Nunaata Danmark Savalimmiullu peqatigalugit Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqanut ataatsimiititaliaaniit Genèvemi septembarimi misilitsipput. Tamatuma kingunerisaanik Naalagaaffiit Peqatigiit iliuusissanik innersuussuteqarlutik. Nunatsinni inuusuttatta amerlanerusut sakkutuunngorniartalernissaat aqqutissiuunniarlugu danskit naalakkersuisuisa assigiinngitsunik suliniuteqaleruttortut danskit illersornissamut ministeriata Claus Hjort Frederiksenip ippassaq saqqummiuppaa. Danskit naalakkersuisuisa meeqqat atuarfianni atuartut sakkutuunngornissaannut pilerilersinniarlugit suliniuteqaleruttorput. Kalaallit Nunaanni 9. klassini atuartut, sakkutuut, imarsiortut, umiarsuanni alapernaarsuutini sulinermik misilinissaannik periarfissiisoqarsinnaanera takorluugaraarput. Claus Hjort Frederiksen tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Danmarkimi sakkutuut sakkutuusussaatitaasut angerlarnissaminnut angalanerminni bilitsissaannut tapiutissaminnik qaammammut 500 koruuninik tunineqartarput. Kalaallit Nunaannili najugallit angerlarnissaannut 500 koruunit naammaqqajanngitsut illersornissamut ministerip ilisimavaa. 500 koruunit naammaqqajanngitsut kialluunniit takusinnaavaa. Taamaammat nutaamik aaqqissuussisariaqassaagut. Kalaallit inuusuttut sakkutuusussaatitaasutut nalunaaraangata angalanermut aningaasartuutinut naapertuuttumik aningaasatigut taartisiaqartillugit, Claus Hjort Frederiksen oqarpoq. Tamassuma saniatigut sakkutuut ulluannik taallugu nunatsinni sakkutuunut aggersaalluni aaqqissuussisarnerit ingerlatiinnarneqassapput. Issittumi illersornissamut ukiumut 120 millioner koruunit atorneqartarnissaat danskit naalakkersuisuniit aalajangiussimaneqarpoq. Cataloniami, tassa Spaniap naalagaaffiata iluani namminersorfiusumi namminiilivikkusupput. Namminiilivinniarnerli Spaniami ministeriuneraniit akerliuffigineqarpoq paatsuungassutigineqarlunilu. Spaniap ilaani namminersorfiusumi nunap immikkoortua Catalonia namminiilivikkusuppoq. Uani takusinnaavarput Cataloniami præsidentip namminiilivinnissamut nalunaarut ippassaani atsioraa. Nunalli immikkoortuata Spaniami tavissaarusunnera Spaniami naalakkersuisut itigartippaat. Señorías, el pasado 1 de octubre. Cataloniami naalakkersuisut innuttaasunik inatsisaatsiliorlutik oktoberip aallaqqaataani taasitsipput. Tamanna unioqqutitsineruvoq piappallannerulluni tamallu oqartussaaqataaneranik ataqqinninnginnerunani. Política destinada a imponer al conjunto de la sociedad catalana. Cataloniap namminiilivinnissaanut apeqqut Cataloniami innuttaasut oktoberip aallaqqaataani taasissutigaat. Taasititsinermi taasisinnaasut 43 procentii taasipput, taakkunanngali 90 procentii namminiilivikkusupput. Cataloniami namminiilivinnissamut aqqut aallartissinnaasoq præsidentip ippassaani oqaatigaa. Periusigineqarsimasorli atorunnaarsinneqartariaqartoq namminiilivinnissamut nalunaarummik atsiortigani oqaatigaa. El govern i jo mateix. Namminiilivinnissamut nalunaaruteqarnissap kinguneri atorunnaarsinneqassasut naalakkersuisut uangalu innersuussutigaarput. Taamaalilluta sapaatip akunnerini tulliuttuni oqaloqatigiinnikkut aaqqiissuteqarniassaagut. Cataloniami taama oqariartorneq Spaniami ministeriunermut paatsuungalersitsivoq. Este compromiso de claridad. Cataloniami Inatsisartuni ippassaq pisut paatsuungatitsipput, taamaattumik erseqqissumik paasissutissiisoqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. En el Parlamento de Cataluña. Cataloniali namminiilivinnissamut oqaloqatiginnikkusukkaluarpalluunniit ministeriunerup isummani attatiinnarpaa. Por mi parte, seguiré actuando como hasta ahora. Maannakkumut iliuuseqartarnikka attatiinnassavakka. Akisussaassuseqartumik qajannaatsumillu iliuuseqarnikkut Cataloniamut Spaniamullu ataasiutinnissaat anguniarneqartariaqarpoq. De los españoles. Muchas gracias. Catalonia ilumut namminiilivikkusunnersoq Spaniami naalakkersuisut kingusinnerpaamik ataasinngorpat oktoberip 16-ianni erseqqissumik paaserusuppaat. Nunatta kitaani raajat amerlassusaat ajunngitsorujussuuvoq. Ima raajaqartigaaq allaat Pinngortitaleriffiup raajartassiinissamut aappaagumut siunnersuutini 15.000-inik qaffassinnaalerlugit. Taamaalilluni Pinngortitaleriffiup pisassiissutinut siunnersuutini 2016-imut sanilliullugu 17 procentimik qaffappai. 2016-imi siunnersuutigineqartut 90.000 tonsiupput, kitaanilu raajartassiissutigineqarsinnaasutut siunnersuut 105.000 tonsinngortinneqarput. Tunumi pisassatut siunnersuutit allanngortinneqaratik 2.000 tonsiunnassaaq. Nunafondip Amerikap nunavittaani angutit inersimasut assammik arsarlutik Nuummi aappaagu 2018-imi juunimi pissartanngorniunnissaannut, tassa Panammertoqarnissaanut 1 million kroninik aningaasaliivoq. Panammertoqarnissaanut aningaasaliissutit amiarmata piviusunngortinnissaa nalorninartorsiorfiusimavoq. Unammersuarnerit Nuummi aappaagu juunip ulluisa 15-ianiit 25-ata tungaanut pinissaat pilersaarutaavoq. Qimaannguit Peqatigiiffiisa Kattuffiat KAPK nutaamik siulittaasortaarpoq. Najaaraq Rørvig nammineq kajumissutsiminnik suleqataasartut qimanngueqarnermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nukittorsaqqinnissaat siulittaasunngortup suliniutiginiarpaa. Qimannguit Peqatigiiffiisa Kattuffianni ukiuni marlunni tulliuttuni siulittaasussaq sulinissaminut piareersimavoq, qimannguillu suleqatiginissaat qilanaaraa. Tapersersornissaat, kaammattornissaat, aammalu minnerunngitsumik ukiumut ataasiarlugit tikissinnaanissaat ingerlatissallugu. Taavalu ukiumi ukiumut pilersaarutit qimarnguit tamaasa peqatigalugit pilersaarusiorneq. Taakkua aallutarissuaat. Kalaallit Nunaanni qimannguit arfineq-marluusut akornanni Qeqertarsuarmi qimannguit katsorsaavittut aamma ingerlanneqarpoq. Arnat persuttarneqarsimasut katsorsartarlugit. Tasiilamilu qimanngueqalernissaq aamma suliniutaavoq. Tamakkuupput nuannaarutissaasut. Kalaallit Nunaanni qimannguit amerlanerit siulersuisoqarlutik imminnut ingerlattuupput, kajumissutsiminnillu suleqataasartut pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Nuannequtaasa annertuut ilagivaat imminneq piumassutsiminnik suleqataasut akissarsiaqanngikkaluarlutik. Taakkua ataavartiinnarnissaat pillugu aamma taakkununnga nukittorsaanissaq taanna siunnerfigissavarput. Qimannguit Peqatigiiffiisa Kattuffiat ukiut marlukkaarlugit siulittaasussamik qinersisarpoq. Ukiuni marlunni kingullerni siulittaasuusimasoq Halldóra Th. Jeremiassen siulittaasumut tullersortaalerpoq. Inuusuttuaqqat ilinniarfinnut ingerlariaqqinnissaminnut unittooqqasutut misigisimasut højskolertinniarnertik iluaqutigisinnaasarpaat. Meeqqanut inuusuttunullu siunnersuuteqatigiiffiup Sorlaap inuusuttuaqqanik højskolertitsisarnera ukioq manna Qaqortumi sulisartut højskoliani ingerlanneqarpoq. Suli. Qasigiannguaneersoq Aqqalu Rosbach unittooqasutut misigisimavoq. Aperitikkama ilaasinnaanerlunga taava uanga uninngaannartuugama allanillu misilitaqarusullunga taava ilaasunga. Ammalortulioriarluta. Meeqqammi atuarfianiit suli ingerlariaqqisimanngilaq. Atuarfik naammassigakku ingerlaqqinnikuunnginnama taava uninngavallaalertunga. Aa, tassa. Qasigiannguaneersoq aamma alla ilinniarfimmut ingerlariaqqinnaveeqavoq. 10. klassimi naammassigakkuli suli arlaannut atuariartoqqinnikuunnginnama. Immersugarsi marluk. Sorlak inuusuttuaqqanik højskolertitsigaangat Sisimiuni Knud Rasmussenip højskoliani ingerlanneqartaraluarpoq. Sisimiunilu højskoli suliarineqarmat ukioq manna sulisartut højskoliani højskolertitsisoqarpoq. Qanoq isikkoqarsinnaasoq? Højskolertut sapaatip akunnerani ataatsimi ilinniartinneqapallattarput. Soorlu sunaakua inuuninni pingaartikkikka. Sunaana inuuninni siunertarigiga. Qanoruna imminut paarissasunga. Qanoq tununni peqqinnarnerusumik inuussasunga. Soorlu imigassaq ikiaroornartoq iserfigivarput. Ateqatigiittarnermut tunngasoq iserfigivarput. Taava sunngiffimmi sammisat sunaava? Inuusuttuaqqat ilinnialernissaannut aqqutissiuunniarneqartarput. Inuunermi tunngaviusumik inuusuttuaqqat inuunerannik pisartut. Tassa taakku iserfigivarput. Taava takorluugaqalersinniarsaralugit siunissami inuuneq qanoq atorusunneraat. Inuusuttuaqqallumi uku takorluugaqalereersimapput. Eqqarsaatigilereernikuugaluarpara ruujorilerisutut ilinniariartarniarlunga Sisimiuni. Efterskolimut GUX-imut immaqa. Sooruna taakkua ingerlariaqqiffigisimagalerpigit? Taakkunani laborantitut ilinniarsinnaagama. Sapaatip akunneralu ataaseq højskolertitsineq ingerlapallassimaqaaq. Uffamilinnut ullut 14-iusimagunik. Soorlu taamatut eqqarsarnalaarpoq. Kisianni aamma tassami. Alutornartorujussuuvoq taamatut taama intensiivitigisumik sammisaqartitsilluni. Imaallaat aamma misilipparput. Kammalaatillu. Højskolertullumi nuanneraluartitsiginarput. Nuannersileruttortoq imminut sungiutileruttortugut aallaleratta. Naalakkersuisut taavalu Tipsernamut Lottornamullu Aningaasaateqarfiup aningaasaliinerisugut meeqqanut inuusuttunullu siunnersuisoqatigiiffik Sorlak sapaatip akunnerani ataatsimi ukiut tamakkiallugit inuusuttuaqqanik højskolertitsisarpoq. akunnaalliliisumik naggasiuteqassaagut. Oqaluttuarisaanitsinni maannalu aamma nunatsinnut inuk pingaaruteqarluinnartoq, tassalu Aqqaluk Lynge ullumi 70-iliivoq. Akunnaalliliisoq taamatullu politikkikkut isaasalerlugu perorsarsimasaa oqaloqatigaarput. Akunnaalliliisoq perorsarsimasaaniit ima ilisaritinneqarpoq. Perorsaavoq uagutsinnut politikkimut soqutiginneqqaalersimasunut taavalu uteriittorujussuuvoq isumanni aalajangiussimasarpaa killissaa tikillugu. This is a proposal. Aqqaluk Lynge 12-inik maannamut atuakkiaqarpoq. ICC-mi ukiorpassuarni siulittaasuusimavoq. Naalagaaffiit Peqatigiinni ilaasortaavoq. Ila sivisoorsuarmik ilisaritissinnaagaluarpara. Suliarisimasai maannamullu suliai immikkut tamarmik pingaaruteqarput. Taamaakkaluartoq pingaarnertut taasinnaasama ilagaat Inuit Ataqatigiit 1976-imi pilersinneqarmat pilersitseqataasimammat. Tamarmik ataasiakkaat ilisarnartut Aasiammi. Taamani piumasagut inuiattut akuerineqarnissaq kalaallit kinaassuseqarnerannik sorsuuteqarneq 70-ikkunni aallartittoq. Taanna naammassiartuaarsimavarput ullumikkullu namminersornerulerluta qanorsuarlu danskit naalagaaffiata iluani qanoq iliorsinnaatta. Taamanikkut uanga inuusuttuunerma nalaani ila sorsuutigisariaqarsimavugut suut tamaasa. Ukiuni arfinilinni præsidentitut sulisimanerit. Namminersornerullutik Oqartussaaneq maajip aallaqqaataani 1979-imi atuutilerpoq. Namminersornerullutik Oqartussaanerup eqqunniarneqarnerani innuttaasut 1978-imi taasitinneqarput. Aqqaluk Lyngep partiit siuttuuffigisaata tassalu Inuit Ataqatigiit innuttaasut akuersissanngitsut kaammattorsimavaat. Tassa taamanikkut ima naaggaarusuppugut peqqutigalugu inuiattut akuersaannginnatta nunamillu piginnittuunerput aamma akuersaarneqannginnami. Nunatta namminiilivinnissaata qaqugu pisinnaanissaa Aqqaluk Lyngemut apeqqutigigakku ima akivoq. Piareerutta inuppassuunnginnatta innuttaasut amerlanerusariaqarput, sulisinnaasut amerlanerusariaqarput, aammalu ima nunatsinni ima illoqarfilioriaaserput, nunaqarfilioriaatsikkut, tamakkua tamaasa erseqqissumik misissorluarlugit siunissami qaqugissagaluarneq sumik oqaatigisinnaanngilara, kisianni sinnattuujuartariaqarpoq imaluunniit neriuut arlaanni inuiassuanngorumaarpugut ima nukittutigilerluta allaat Naalagaaffik Inuit Nunaat pilersissinnaalluni. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aqqaluk Lynge pillugu ima naggasiivoq. Tassa immaqa oqarsinnaavunga isumaqatigiinngissuteqarfigalugu assorujussuaq uuminarpoq. Ilaanni eqqaamavara Isaakasillu isumaqarlutik torrarujussuarmik siunnersuuteqarluta Inuit Ataqatigiit ataatsimiinneranni. Kisianni sunaaffa Aqqaluup isumaqatiginngitsorujussuuvunga. Oqarfigivaatigut nipitungaatsiartumik. Qaammammut nuunniaritsi. Taamalu aamma ilisarisimavara. Aqqaluk Lynge Aasianni inunngortoq Namminersornerullutik Oqartussat nersornaasiuttagaannik sølviusumik 1991-imi tunineqarpoq. Saniatigut aamma kunngikkut ataqqinaammik Ridder af første grad af Dannebrogimi 2004-mi nersornaaserneqarluni. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, unnummullu aallakaatitassiaq Muti nalunaaqutaq arfineq-pingasunut, tassa 20.00 aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.